Өңірдегі жалғыз битум шығарушы зауыт Өзбекстан Республикасына тасжолға қажетті басты өнімді экспорттай бастады. Қараша айында жіберілген битум көлемі 10 мың тоннаны құрайды. Жол битумының алғашқы экспорты Өзбекстанға 2017 жылы 650 тонна көлемінде жөнелтілген болатын. Бұрын ішкі нарықтың сұранысын толық өтеген, енді зауыттан өнімді экспортқа шығару тұрақты негізде жүргізіледі. Бұрын кәсіпорын қысқа уақытта жұмысын тоқтататын болса, қазір өнімге деген шетелдегі жоғары сұраныс жоғары. Қазір үздіксіз жұмыс режиміне қосылған, соның арқасында кәсіпорын кірісі едәуір ұлғайған.